Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nasib meh tu bisi peluang meh ke pagi laban ke laun nurun. Nguji ga aku tu enggau naka ulih ngenatai ke cherita ngambi ke bisi dinga. Au. Nyadi ngambi ke kitai enda entu balat nal masau peluang kena becherita nguji menyu jarang datai. Au aku terus ka nampung ke kita cherita Limping ba tusun ketujuh. Nyadi tusun keenam nyin kemari peninga. Cherita Limping tu deleka ka aku naka Juman ketuai munsuh nya. Pengudah manuk sabung iya ketiga iko mati Mikung Jelaing enggau Uma. Iya nyau tepeda ka. Limping mansut kediri ari dalam ai. Iya nyakap Limping mih enda iya ke nemu ke sapa ngangau ke siko nya ke pansut mai belaban. Tang Limping kenu ko cherita enda niki ke pantai. Deka ngau ke iya Juman mansang enti deh berani. Laban Juman tu sigi amat berani besai gamal. Dia mejuman tak enda mukai-mukai. Enda dikena iya adu ko. Ngandal tebu kering. Ka diperekuh ke dalam ai. Limping. Kenu ko iya. Iya perlu terjun. Nitih ke limping ngagai lubuk nya tadi. Nya nama deh seduai ke bibat. Dalam ai nya, mua melimping ari atas, mua menya juman ari atas. Kenu ko nya. Kadang-kadang tak jengap-jengap meh limping dipinsai ke juman seduai ke berekak dalam ai nya. Enda nemu nya limping sigi ngaga diri jengap-jengap, nemu nya enda. Tang kenu ko cherita ditu, tak jengap-jengap iya. Debinsai ka Juman. Nyadi bekenya ga Juman. Maya limping nya ke ari atas. Nyu pandak ga seput iya. Tang enda ga ulih bunuh limping lalu ngalih ke atas baru. Bendar meh seduai bibat. Kenu ko cherita. Apoh. Nyu kepuas nya. Nyu lama nya. Aku ke nusi tu kena lama. Bisi iya ke enti kitai ngena jam laban kelia ke nadai jam angka da sema ke enggau orang ke nginsap tak sebatang insap pengelama seduai nya udah bibat dedai dia ba lubok nya. Kenu ko nyu ngapo tudah Juman deh. Apoh. Amat pama musuh tu. Tegal amat tu. Kering amat. Enda kala aku betemu enggau utai beketu. Gamal nya mit amat. Tang meh liat enda tu. Kih enda. Enda entu ulih rendam. Enda entu ulih perekuh ke tu. Pia deh ku Juman. Uji dua tiga iku ke kita kitu nulung enggau aku ngetan ke jari kaki pama meh legi aku nyekak iya. Pia deh ko Juman neh. Oh terubah tadi lawan al empai uma empa iya kenu ko. Nya nya minta tulung dua tiga iko. Kati ko enda meda pengering manok sabung tiga iko udah leh laban limping nya tadi agi ge ka peda tak terjun. Bisi ngempat iko sida iya ninga Juman nya ngasuh terjun kenu ko nya. Terjun sida empat iko. Nadai lama sida ke empat iko nya kenu ko nya tak betangkap menangkap limping. Bepusin pusin dalam ai peda tak luput empat iko nya. Nyau nyau enda dapat. Luput empat iko te anggang ngejung ke mati nya. Te enda ulih enseput agi. Nyadi Juman tu agi, agi ulih ngelaban tang menyudah. Berasai lelak. Kenu ko cherita. Nyo nama deh empat iko nya iya ke dikangau ke Juman tadi udah nadai daya. Meda baka nya. Amat pama meh dik tu siko tu. Sapa dik enda dik tu. Tak enda mati-mati. Enggai alah-alah. Hah. Legi dik sepi aku mantai ke ati ke enda liat tu. Pia deh ko Juman. Juman kenu ko cherita lalu ngering diri baru iya udah ngetu tadi lebuh empat iko nya ke ngelaban Limping. Mansang ke baru tu. Baru dek nemu sekali tu. Pia dek ko Juman. Laban dikira Juman enda patut iya nya enda lelak. Enda patut iya nya enda ikak. Taja pa nya dalam ai. Laban mayuh enda lama enda seduai udah belaban lalu tambah ke enggau empat iko tadi enda patut tulang tak bekenya belama. Pia dek ko. Runding Juman. Nya kebuah Juman tu ngira nya tembu lah bayar sekali tu. Juman perlu mansang ngagai Limping kiak baru lalu nerekam siko nya kenu ko lalu ke denyak ke dalam ai sepi Juman kaki iya nya tadi. Asai ke dentuan utai ke dalam ai. Iya meka luput. Pansut ke engka rekung. Iya me ngeleda-ngeleda pendiau ka baka ka ngelaban Limping kiak baru. Tarit utai ke dalam ai baru. Kenu ko cherita. Nya nama ne peda Limping Juman nya nyau udah jengap-jengap. Nyau enda dapat. Limping lalu ngelila aja. Ngelila ari enda Limping ngelaban ngetu Limping. Meda Juman nya nyau enda dapat eh. Nyau baka ke ka mati. Au nya kebuah Limping tu ngetu. Nyadi kenu ko cherita bala Juman laban ke endang sigi umas iya pemayuh tang mayuh ga udah mati. Meda Juman nya ke nyau jengap jengap tadi. Dia meh bala Limping bala Juman nya tadi kenu ko cherita. Lalu narit Juman de suak sida iya ujung sangkuh. Enda nengah sida nya enda berani terjun dalam kin ngagai lubok kin. Ari ti tisi lubok nya tesuak ke sangkuh tikau ke kayu panjai deh. Iya meh juman bepegai dia sida iya narit terubah sida iya narit maya juman ke pegai dia telekat asai tarit sida iya. Tang udah. Kira nyu umbah iya pengelama nya baru juman nya nyamai ditarit. Kenu ko tang datai juman ba tebing iya enda dapat angkat agi nyu garing-garing datai ba tebing. Yoo nama deh juman udah ke garing-garing sida nyu ngidup ke juman. Kenu ko cherita bala sida nya tadi ngain ikau ke sangkuh ngagai Limping taja pe Limping agi ngemata ke sida ke ngidup ke juman ba tebing tisi agi dalam ai nya meh tang sida nadai nikau ke sangkuh ngagai juman ngagai Limping laban udah dipeda dentum enggau sangkuh enda enda ulih. Nyadi kenu ku cherita tak enda lama udah Limping nya ke ngelila ke sida ngidup ke juman Limping nadai peda sida agi dia pengelam nya. Nyadi enda sida nganti Limping juman gerai udah juman nya gerai didup ke sida iya juman lalu bejaku. Enda alah laban Iban siku aja nya. Anang agi enti kaban iya bisi datai. Nyu ka mati ku. Kaki aku asai ke bisi tarit orang ba lubok nya. Enti dibukai angka ga ulih ngelaban iya. Tang enti ba lubok nya anang kitai bisi antu lubok nya. Nya enti iya enda pansut iya pa enda temu idup enggau mati nya dalam ai nyin. Sigi bisi antu. Kaki aku asai tarit orang belama-lama ka ngelaban iya. Lapa ngai kena kaki iya. Pia deh ko Juman. Bejako enggau bala sida iya. Neh, Limping kenu ku cherita, iya ke nadai dipeda sida iya nya. Limping nya lalu nyelam zuruk baru ungkap ka ninga randau sida iya. Nyadi udah nya sida lalu mulai kediri laban enda entu alah iban, enda entu alah laban. Munsuh nya pia deka Juman. Bala kitai ku jaku ka. Nitih sida iya ka ngalah sida iya tang utai ke nyadi kitai ke mati magang mayuh mati laban musuh siko nya aja angka salah endur meh nya salah endur ngelaban sida iya nyadi ila napat ke baru pulai dulu kitai pia meh ko. Juman mesan ngemai bala sida iya pulai. Nyadi kenu ko cherita Limping nya tadi amat ta sebelah ungkap nya ninga enda Limping utai ke disebut sida iya. Nyadi udah sida nya pulai kenu ko Limping lalu asai ke bisi tarit orang kaki ke dalam ai baru. Ba ungkap nya tadi, iya mega mulai kediri ari ungkap nya ukai enda ngagai lubok nya. Iya asai ke bisi tarit orang baru nyadi terengkah ba rumah aki enggau ini din baru. Neh ucho nadai ga asai iya sepe asai tundi aku. Au enti aku sigi ka munuh iya mati iya. Pia deh ko. Raja Genali nya dentun aku kaki, iya meh ka luput asul ka aku ke atas. Iya meh regas tarit ku baru sepe asai. Pia deh ko Raja Genali bejako enggau Limping. Tang taja ba kenyau ucho kita enda tau enda bejaga belama meh pulai ke menua laban sida tu enda puas ati sepe ditu enda alah sida agi ka ngiga ila. Ngiga kita, ba ai aja iya enggai ngelaban dik. Iya ba lubok tu. Laban lubok tu aja kira iya bisi orang enggau dik, nulung dik. Tang enti ba lubok bukai kumbai iya nadai, tang aku enda jugau, sigi semampai nitih dini tunga dik. Pia ko Raja Genali bejako enggau Limping. Nyadi tau pansut deh uchu pulai udah nadai sida iya. Udah mulai kediri iya ke diatu. Pia deh ko. Raja Genali nya nyadi kenu ko cherita Limping lalu mansut kediri. Leka kitai dulu Limping ke mansut kediri ari dalam ai udah ke berandau enggau aki enggau ini iya Raja Genali tadi. Kitai ngenang bala sida kelambu Enggau bakih limping nya empu meh sida bakih nya pun ka ngayau suba. Nyadi bala sida kelambu ke belalai datas tadi laban lama ga meda munsuh nya tadi udah ngerari kediri udah pulai nya baru sida kelambu mansang kia ka ngiga bangkai limping. Pia deh ko. Pala sigi temu nadai pia deh ko kelambu nyum teritik mai mata iya. Laban utai ke nyau sunyi munsuh udah nadai agi. Kira nyau berani meh nyabak sabak kangau meh iya. Anak iya sigi dikumbai iya mati. Nyadi tak nurun meh kelubok ke iya. Sekali meh meda limping tak pansut. Tekenyit iya. Nyadi gamal limping ke pansut nya ukai enda sida ke terjun kai suba nadai besirat buka magang kenu ko. Nyadi maya nya limping ke pansut ari dalam ai tak bisi ngemai sirat nyu manah agi ari sirat iya ke dibuka ke dipantai dia tadi. Nyo nama dia tekenyit mih udah ke nyabak nyu gaga meda limping nya tak bisi pansut. Iya lalu merap limping. Apuu nasib mede tu nemu belalai anak pia deh ko. Kelambu, enti enda pia temu meh deh laban sida iya. Dini ne deh ngelalai kediri nasib amat tau enda temu sida. Pia deh ko Kelambu, dini limping nyekap belalai nadai belalai belaban limping iya ukai ne meda limping nya ke belaban enggau sida iya tang meda siko nya agi idup. Kumbai ngelalai kediri kini. Tang enda limping enda ngelalai kediri. Tak belaban enggau sida. Nyadi kenu ko cherita, bangkai munsuh iya ke mati laban limping tadi debai bala iya pulai magang. Au nya kebuah pala nadai ulih dia. Nadai ulih sida iya. Nyadi pia mega pala ke udah ulih sida dulu ditaban ke bala juman nya iya ke agi idup. Bukai ne sida ke bulih dulu pala udah salai ditaban ke bala juman nya pulai magang-magang. Kengka pala munsuh iya ke ulih sida limping. Sida sebakih iya ke ngalah ke rumah lalu abih nya ditaban ke bala juman pulai debai pulai. Kenu ko cherita ukai te semina nya aja salai semah iya ke agi bisi tinggal lalu empa sida pun debai bala munsuh nya pulai magang. Pama ga bala munsuh nya. Nyo nama deh. Limping enda bemunyi ninga apai iya madah ke iya belalai tak dinga baka nya aja. Nyadi kenu ko cherita pulai mesida iya ari nya ari ke udah ngelaban munsuh datai sida iya beri kitai pandak tu ba menua sida iya din. Nya meh sida iya bekenang ke utai ke nyadi. Ditusi sida iya bala anak sida ke ngalah ke rumah munsuh bulih pala tang pala nadai betemu agi. Nyadi orang kena enggau dini bisi pechaya ke nya utai ke disebut sida tu nadai tanda sida iya ke udah ulih ngelaban munsuh. Nadai utai dipeda. Semina sida lima nya empu orang ke nitih ke sida dudi nya ke nemu utai ke nyadi amat bulih bala anak ngalahka rumah munsuh tang nadai tanda nyadi orang kena enggau orang ke iya kena dapat orang ke tuai orang ke indu iya ke tinggal di rumah nadai meh pechaya ke cerita nya. Engka sida enggai malu meda anak diri empu ke nurun mindah nadai utai ulih macam jaku kena nyeliah ke nya. Pia deh ko. Sida iya. Sapa utai ke kemalu enti baru ka dua buah rumah nya aja. Nyadi berita sida iya ke ngayau madah diri bulih nadai utai da peda kenu ko nyau disebut sida dua rumah nya belama lama nya orang kena enggau. Engka bala apai indai sida iya udah mekat bala ke enggau meh nya. Enda rasuh nusi utai ke amat meh nya. Pia deh ko bala orang ke derumah. Nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida ke bukai ngenang bala sida ke nulung ngayau nadai utai debai. Tu nya udah bisi setaun. Pengudah nya, kenu ko cherita dia meh Limping tu tadi nyu datai ba iya jako ke disebut orang ke sebubu ngapa nyu datai ba sida sebakih sida janggu sida sangau sida dagat sida ngelambong malu nal kitai unggal. Pia deh ko Limping kumbai orang ngamok. Kumbai orang nyebut ngapa kitai ke ngayau mindah ngalah ke rumah. Tang nadai ke tanda, nadai utai debai dipeda orang. Nyadi nyau berasai enda nyamai disebut orang belama. Nasib kitai dua buah rumah taja. Uji enti berita nya tak datai ba menua bukai enda malu ke tang naka iya meh kitai tu. Tang laban ke diau ditu kitai dua buah rumah tu aja. Kira bayak agi. Pia deh ku Limping nyadi aku tu berunding ka ngemai kitai tu mindah baru. Kati penemu kita setuju enggau penemu aku? Pia deh ku Limping bejako enggau. Bala bakih iya nya tadi sida janggu nya. Nyadi kenu ku cherita nadai kebuah enda setuju. Enda puas ati suba. Pia deh ku janggu. Enti kitai mindah sekali tu ngambi ke sida bala meda tak baik magang nadai nya ngira sapa ti ka enggau ketuai baik meh. Ikindu ke nembiak aja meh anang ngemai. Asai udah tegal bejalai baik awak ke sida meda laban kitai. Pia deh ku janggu. Amat munyi ku dek nya. Pia deh ko. Limping. Nyadi. Maya nya udah setuju magang bala bakih iya. Dia meh Limping lalu bejako enggau apai iya madah ngagai apai iya hari siti tu. Madah ke sida iya ka mindah baru. Nyadi sekali tu apai enda kami ninggal kita. Semua bala kitai serumah enggau rumah ladun iya ka enggau nadai ngira ketuai tu. Asal udah tegal tau enggau mindah sigi da bai magang ngambi bala mayuh agi ke bala. Nyamai agi ga kitai niki rumah munsuh enti bala mayuh. Pia deh ku Limping nyadi kenu ko cherita Kelambu lalu bejako eeh anggat aku tu munyi ko sempama tuai tak baka peria ke dibibit enti deh ngemai nadai kebuah enggai aku pun nyau bisi ga ninga utai ke disebut orang jaku orang ngumbai kitai bula. Nyu. Taja pan ukai aku ke dikumbai orang bula nya. Tang berasai malu ga laban dik ke enggau orang dia lebih agi dik ke dikarap ke sida iya. Nyadi sekali tu ngambi ke sida iya meda bela meda magang. Au nadai salah nya. Enti kitai serumah tu ka magang orang rumah ladun nya ka tak baik magang munyi ku dik nya. Nyadi. Lemai legi tugong ke magang kitai serumah tu. Pia deh ko Kelambu. Nyadi lemai hari Kelambu lalu mesau sida serumah iya baum. Nyadi baka ngelama tu sida serumah iya ka magang-magang. Kenu ko tang jaku sida sekali tu nadai dipilih sapa anak biak asai udah tegal bejalai enti ka enggau. Udah tau bejalai sebelah kampung, udah nemu nyumpit, udah nemu enggau ngasu, enggau tau enggau magang. Nyadi ketuai tuai kena asai agi dapat bejalai tau teka enggau nadai tinggal. Pia deh ko Kelamu. Nyadi kenu ko cherita sida iya enda ngira nadai orang nyaga rumah nya. Debai magang-magang. Iya kini indu aja ke tinggal nyaga rumah ti nitih ke sebut. Sida kelambu tu. Tang taja baka nya setuju magang orang ke laki dia. Orang ke baru lanyau ka enggau orang ke nyu tuai ka enggau. Nyadi padah sida rumah ladun baka nya ga ka magang nyadi gaga ketimpuh kenu ko. Sida iya ngarap ke kelambu. Nyadi ketuai kayau sida iya maya nya laban nadai orang bukai ga dikarap sida kedua buah rumah tu. Laban kebuah pia kelambu tu meh ke nemu agi burung bala sida iya au nya kebuah sida iya ngarap ke kelambu tang taja baka nya ukai kelambu. Ke ngemai sida tu tadi limping. Nyo nama udah meh timpuh nya degaga sida bela nyendia kediri magang kenu ko cherita. Datai ba timpuh sida lalu ngenatai kediri ngagai rumah kelambu kin. Datai ba rumah kelambu gaga meh orang nyambut penatai sida iya. Nyadi maya nya kelambu lalu meri seleka dua jako. Padah ngagai bala sida ai dia nyadi selamat ngalih hari au aku madah ke pengaga ati diri meda bala kita nyung mayuh nya datai enda ngira ketuai biak. Enda kala ngemayuh tu. Dulu suba maya ke padah nitih ke sida angat ke mindah suba. Enda meh kitai ngemayuh tu, tu amat tak sampal kitai. Pia deh ko Kelambu, gaga amat meh aku meda penatai kita tu. Tang utai ke ngenusah ati aku laban kitai tu ke sampal rumah kitai ke tinggal tu tak duan orang indu aja. Pia deh ko Kelambu. Ih. Nadai ngawa nya unggal nemu sida ngerari kediri enti bisi utai ngachau. Pia deh ko bala bukai enda sida nya bangat jugau deh. Laban udah dipesan magang pama bisi utai ke nyelai dipeda anang ngelaban kita ke indu nadai ngawa rumah angus ti munsuh nunu asal kita idup. Nyadi kami tu kira ka begiga baru. Laban dulu suba puah ke ninga orang nyebut kumbai orang bula pia deka bala ke bukai mesan sida iya. Nyadi kelambu lalu nerus ke jaku iya baru. Nyadi beketu ketu unggal ngambi ke nyamai agi dinga ngambi ke terang agi ditemu kita. Baka kitai ke mindah sekali tu, taja pen aku tu tuai rumah ditu dipeda kita, ukai aku ngulu kitai ngiring kitai. Laban nyu bisi orang ke nganti dipeda aku patut endal ga agi ga mayuh bala nembiak ke tau dikarap. Pia deka kelambu sida bela merening ngagai limping nya ge kira nembiak ke nyulut ge ba rumah sida dia. Nyadi kelambu nampung jaku baru. Orang ke dikarap ngulu kitai iya nya angat angat limping nya iya meh ke ngemai baum bala sida sebakih nya laban kena puas ati nurun dulu suba nadai utai ulih nadai utai debai kenu ko orang amat kitai meda. Utai ke dijamah sida, utai ke dilaban sida iya bisi dipeda kitai pala suba. Tang meh nadai manah nasib pala nadai datai derumah. Pia deh ko kelambu. Nyo meda baka nya orang bela bepernik ngagai limping magang. Tau dikarap ga limping nya amat tegal kering pendiau. Nyadi kenu ko cherita sida iya hari siti. Lalu nurun. Nadai nadai disebut bebasuk ke pengaruh sida tu ditu. Nemu nya bisi bebagi pengaruh nemu nya nadai laban nadai disebut. Limping pun nadai meri sida iya ai pengaruh. Utai ke diberi jugam ngagai iya nadai nadai dipeda deh nadai dibasuk ke dia. Nadai ditusi ditu ku aku nya. Nyadi nama deh maya sida ke nurun. Kenu ko cherita, tak empai entu bangat jauh sida udah nurun. Dinga burung ari belakang tang anjak ngas ari belakang sida iya deh tang anjak ke mua. Burung bejampung meh nya dinga sida iya. Nyadi enti nitih ke burung kitai tu manah tu. Pia deh ko kelambu ngasuh kitai ngerumban burung tu. Bisi utai ba mua kitai dia. Enti baka kitai ke begiga kitai ke ngasu buru sigi bulih babi baka tu. Pia deh ko kelambu bejako enggau sida nya meh andal ati sida iya gaga deh ninga kelambu. Laban kelambu tu nemu burung iya nya ke nemu agi ke sida iya. Nyadi sida iya andal ati magang. Maya ke nurun nya, Limping enggau bala bakih iya endang sigi demua belama-lama. Dulu deh. Kenu ko. Nyadi tak bejalai meh sida iya, tak enda berasai bejalai kenu ko dua tiga hari udah ke bejalai dia meh sida iya tak bisi ninga nyawa orang bekedumu-bekedumu. Angka sapa kini nya enda temu tang bisi ninga nyawa orang bekedumu nyadi limping lalu bejako uji nganti ditu kita aku nyubok sapa orang nya pia deko limping dinga nyawa bisi berandau nasib kitai tu enda ragak enti kitai tu ragak. Dulu sida nya ninga nyawa kitai. Tangka nya bai burung kitai manah sida nyu tuli nyu bengal nyu enda ninga nyawa kitai. Pia deh ko Limping. Angka amat pia deh ko bala bukai. Limping kenu ko cherita lalu mupuk nyubuk orang nya belubah. Kediri Limping aja subuk. Limping makin lama agi semak agi terang agi ga utai ke dinga limping lama agi semak agi terang agi. Sekali iya menyudah semak peda limping tiga iko orang nya tadi endang bebai ke terabai sangkuh endang kena bekena ngepan kena ngayau kenu ko cherita limping lalu semak agi. Beratika jaku sida nya. Iya takut ke bansa kitai ari endur bukai deh ngaga kayau anak ka laban nya tiga iko. Nya utai ke takut kelimping enda tumbuh tau nikau orang nya enggau sangkuh. Puas Limping ninga ke jaku nya. Dia Melimping ninga tebah sida nya tak enda sebaka. Oh munsuh metu pia diko Limping. Limping pelalu ngekechit ngagai sida tiga nya tadi. Tegal Limping tu ngekechit. Kenu ko cherita amat lanchat sida tiga nya. Maya Limping ke ngekechit kiya laban Limping ngekechit enda lalu ka numbuk enggau sangkuh. Beli ga Limping tu. Iya ke ngekechit kiya ka nanya orang. Tang menggai ne ngejuji nanya kangau ka aja. Limping tu enda engka ngasai ke nembu enggai telih. Tang kechit limping kiya tak tekenyit sida tiga nya. Tak seretai eh sangkuh sida tiga iya tak beduduk ngena rusuk tudah limping. Kira sida iya. Udah meh limping oh ku sida iya. Angka udah kini nya. Ninga tak manjung oh ku sida iya. Tang meh sangkuh sida tak ngechul enda masuk ngagai rusuk limping. Nyadi limping lalu nadai betanya agi laban orang nya udah terengkah. Iya pen lalu nyintak. Ilang iya tadi. Sangkuh dipegai iya ke je uji tak lalu entum. Nyadi angka lubah agi ngelaban orang enda sangkuh enti tubuh tiga. Nya iya tak nyintak ilang iya enda beterabai ke limping tu neh. Iya ga sepiak sangkuh ko iya lalu nyintak ilang ke enda beterabai meh nya. Nyadi limping lalu ngua keduko ngagai sida tiga nya te enda berasai sida tiga nya bela rebah magang. Kenu ko aaa rebah dia sida tiga tinggal ke limping dia. Nyadi limping lalu mulai kediri ngagai bala sida ke dasuh nganti tadi. Pulai limping ngagai bala sida ke dasuh nganti. Nyadi kelambu lalu nanya, Bah, sapa enti ari angat? Ni sida nya lapa enda dibai dikitu deh enti nya bala kitai. Pia deh ku kelambu. Ih, munsuh nya tak deh apai. Pia deh ku Limping. Nai munsuh lapa deh ni eh rari. Pia deh ku kelambu ga nanya baru. Eh dia agi dia. Nai lapa enda dibunuh deh enti munsuh agi dia. Kitai mati laban nya legi. Pia deh ko Kelamu bejako enggau anak iya Limping. Nyadi Kelamu lalu bejako enggau sida enturan Karin, Utung enggau Nyelipan. Laban Limping bisi nyebut tiga iko aja. Nyadi kangau ke magang. Haram anang jugau tiga iko nya. Tep saup ke. Pia deh ko debai sida iya magang bala sida muking sida jawa lanting orang ke tuai agi nyadi bala ke nembiak sida janggu nya enda ai nyebut tang taja baka nya angkat meh orang nya. Nyadi maya sida ka ngangkat kediri kin laban enda dipeda enta nya sida nyubok kin enda dipeda ninga nyawa aja deh. Limping tu meda laban iya ke bejalai kin. Ukai kita meda udah dibunuh Limping. Nyadi maya sida ka angkat. Eh apai nadai utai kerumban ke nyengangkat kin nama utai kerumban legi bansa nya meh kitai. Pia deh ko Limping. Eii angat ngan nyadi enda berumban legi. Enti sida dulu nemu kitai dipa sida eh kitai. Lapa dek te enda. Nikau sangkuh ngagai sida iya enti nya tau munsuh deh. Pia deh ko Kelambu, Eh udah apai. Jugau aku tu pama utai da peda. Nya mah aku madah ni ibuh berumban udah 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 laban aku. Pia deh ko Limping, Neh udah bekeni ku nya deh. Ni pala eh enti udah enda da bai. Eh nama meh ngemai pala nya kitu. Kitai tu mansang kin lagi. Awak ke dia pala nya. Kitai mansang ngiga tu. Nadai utai de kenyadi ke pala ke nya. Baru tiga igi. Kitai tu mansang kin ngalah ke rumah ngiga menua. Entu mayuh din. Nya baru puas ati utai ke baka nya. Utai ke nempuak-nempuak. Enda nyamai de cherita ke nya. Ngalah ke rumah la nya ke debai kitai nya baru kitai temu orang berani. Pia deh ko Limping. Apu. Pama Limping tu pia deh ko sida iya. Orang ke ari rumah Ladun. Tak tegal amat. Kering amat meh munyi nya. Amat enda nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya lalu angkat. Berubah mansang ngagai munyi nyawa ke dinga sida tadi. Datai di sida dia amat kenyit sida iya. Meda si bangkai tiga iko nya nyudah garing-garing. Amat udah mati laban limping. Nyo kenu ko cherita bala sida ke mansang kia kaba kena puas ati. Lalu manjung ngentum sangkuh ngagai bangkai nya. Parai kitai. Bangkai kitai ke udah mati. Ya. Nyadi limping ketawa aja meda sida pia meh pantup ke ati kita dia. Pia ku limping. Nyadi orang bukai ke becherita ngelama tu iya ke enda pechaya sida ke ngayau dulu suba nadai ngemai pala pulai sekali tu meh sida nemu. Limping siku aja ngelaban munsuh tiga iku nya udah temu laban iya. Nyadi tau bekarap meh Limping tu. Antu Limping tu ukai baka nembiak ke bukai. Pia deh ko sida iya ke dia enda lebu meh tuai rumah kelambu enggau sangi nya ngibun nya suba. Tu baru bisi orang. Dekarap ba menua kitai tu ila. Enda kitai agi ngelalai kediri beketu deh. Udah tu ila pia deh ko sida iya dia. Nyadi pala nya tadi kenu ko cherita enda deh pumpung lalu tinggal ke dia laban malu sida bukai enti mumpung nya. Limping ke bedengah nya. Limping enda enggau mumpung nya. Nyadi kenu ko sida iya lalu mupuk ninggal ke endur nya. Ngayah-ngayah meh sida hah enti aku bedengah nya. Sigi aku bai pala pia meh ko bala ke bukai. Amat lain ka runding anem iye. Enda baka runding kitai ke tuai. Pia ku sida iya patut sida tu. Enti ngayau tu ukai ngira pala ngira munuh orang aja. Pia deh ko. Kedua iya meh nya. Nyadi sida iya lalu mupuk ninggalka bangkai munsuh nya mansang ngagai menua munsuh. Jam kitai pan nya udah kelalu mayuh ga mupuk. Chukup meh nya. Pia deh ko jam. Ka penda tinggalka aku ditu cherita Limping tau. Naka Limping udah munuh munsuh tiga iko nya tadi tang sida agi mansang ngayau ngagai menua munsuh ngiga munsuh. Nyadi peninga aku arap kita teperindang ngena cherita ke dikenataika aku nengah channel tu. Anang irau enti bisi hari aku datai baru merindang kita aaa enda nemu ni maya ni masa nitihka peluang ke bisi au tang taja pia aku endang sigi tetap datai. Nya aja ari aku meri selamat gawai uhh selamat ninga ke cherita lalu selamat gerai bulih utai Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih.